Nyob zoo, nyob zoo, hnub no sawv ntxov na, kuv yuav los tham me ntsis, tham lus tham pem me ntsis na. Es yuav los tham yus lub neej los yog tham yus txoj kev txom nyem, yus txoj kev txom nyem, yus txoj kev ntsuag, yus lub neej uas yus ruam ruam na yom. Ces yus lub neej ces yus kuj tsis xav muab coj los tham thiab os, tab sis yus txom txom nyem ces txom nyem txhua tsav txhua yam na. Txom nyem txhua tsav txhua yam ces yus muab coj los tham me ntsis. Yus lub neej no puag thaum yus hluas hluas ces yus ruam ruam na yom, yus ruam ruam ces yus tsis txawj xav deb xav dav li. Yus tsis paub txog hais tias yus lub neej no es nyuaj npaum li cas thiab txom nyem npaum li cas thiab, yog li lub nra hnyav uas nws raug nra hnyav npaum li cas, es txoj kev tsaus ntuj no yuav maub mus tas twg thiaj kaj ntug na yom. Ces yus ywj maub xwb ces yus tsis paub hais tias yuav maub mus tshwm rau qhov twg thiaj li yuav kaj ntug li. Ces ywj tsoo ywj maub mus li xwb zoo li cov laus thaum ub uas taws taws tes tsau los yog tes thuv pais txog qhov twg tas qhov ntawd ces tso qhov ntawd es maub mus ntxiv xwb. Ces yus lub neej no yus ruam ruam ces yus thiaj li los ua ib lub neej laus tag li no lawm los yus haj tseem rov qab los nyob zoo li no na. Ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom viv ncaus sawv daws, yog tias cov es lub neej es ho tsis zoo ib yam li kuv lub no ces tej zaum luag yuav tsis paub thiab os. Es cov lub neej es zoo ib yam li kuv lub no ces tej zaum yuav nkag mus ib kis thiab xwb. Ces nyaj sawv daws yuav paub ib yam thiab xwb os. Ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom viv ncaus Hmoob uas tau ib lub neej tsis zoo na. Puav leej yog peb cov ruam no yom, yog cov ntse no ces luag tsis tiv ntev npaum li peb lawm na. Tiam sis peb ruam ruam ces peb pheej nyob pheej tiv, pheej nyob pheej tiv seb ib hnub twg yus puas yuav tiv tau xwb na yom. Ces tiv tiv txog kab kawg ces yus tiv tsis tau ces yus twb laus dhau lawm ne, zoo li txoj kev yus twb taug mus deb deb ces yus rov qab los yeej deb heev lawm, ho yuav mus los yeej deb heev lawm ces yus thiaj li mus nyob tom ib tog kev lawm xwb es yuav rov los rov tsis tau, ncav tes los tsis txuag cuag saum ntuj, ko taw los tsis ti hauv av thiab es txom nyem siab ntsws kawg nkaus ne ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom viv ncaus na yom. Cov lub neej zoo ib yam li no ces kuv xav tias tsam leej twg hais los yus hnov los yeej raug raug yus lawm. Txawm yog yus hais los lawv hnov yeej raug raug lawv lawm ib yam nkaus na. Yus lub neej ces txom txom nyem ib qeb los mus dhau ib qeb es yog hais tias yus ntse li luag tej es yus yuav muab coj los mus sau ua ib zaj dab neeg hais no ces ntshe yuav zoo li tej nam thaib uas yuav muaj ob peb tos los mus txog rau tos caum thiab na, tab sis yus ruam ruam ib yam li npua xwb ces twb yuav luag tsis txawj hais lus thiab ces yus ua tsis tau ib zaj dab neeg los hais, tsuas lam muab tham me me rau yus txoj kev chim xwb os ib tsoom viv ncaus Hmoob. Muaj ib tug nus Hmoob xeem Yaj na yom, nyob rau sab Thaib, mas nws thiaj li hais raug raug li yus lub siab, raug li peb cov txom nyem no lub siab. Nws thiaj li, nws tej lus thiaj yog nws qhuab ntuas yus mus rau qhov zoo, qhia mus rau kab zoo xwb. Tiam sis yog yus ruam ruam ces thiab yus paub ces lig dhau lawm xwb. Tej zaum ib hnub twg yog hais tias ntsib tus nus ntawd no, tej zaum tus nus ntawd los kuj yuav hlub yus ib yam li yus ib tug nus thiab os. Yog tias tau hnov mas tej zaum koj kuj, yog koj pom no tej zaum koj yuav paub kuv thiab na. Yog ib hnub twg seb kuv puas tuaj txog rau nej sab teb chaws os, yog tuaj txog no tej zaum los nrhiav koj thiab. Ho tuaj txog rau teb chaws no no los ho los nrhiav peb thiab os tus me nus Hmoob Yaj. Koj yog ib tug nus Hmoob Yaj ces koj kuj yog kuv ib tug nus thiab xwb yom. Koj thiaj yog ib tug neeg uas txawj hais lus thiab koj thiaj hais raug li peb cov txom nyem peb lub neej txom txom nyem peb tau daim ntawv tsis zoo na. Ces koj hais raug raug siab kawg nkaus ua koj tsaug ntau ntau thiab os. Thiab muaj ib tug nyab uas yog Hmoob, yuav peb cov nus Hmoob Thoj nyob rau Xeev Khuam no yom. Kuv kuj tau nrog koj tham xov tooj ib zaug lawm thiab tab sis wb tham xov tooj me xwb ces koj tsis pom kuv. Yog tias koj wb tham xov tooj pom duab no tej zaum koj hnov kuv hais no tej zaum koj yeej yuav pom kuv thiab os, koj paub kuv thiab. Tab sis wb tham xov tooj me ces ntshe koj tsis paub kuv na ib tug nyab. Ces koj yog nkauj Hmoob dab tsi no tiam sis koj yuav peb cov nus Hmoob Thoj thiab na yom, nyob rau Xeev Khuam no na. Yog hais tias nws koj kuj hais koj lub neej kuj zoo ib yam kuv thiab tiam sis mas muab hais los no ces koj ho ntse thiab koj ho lub hnub nyoog thiab kuv lub ces tej zaum kuj koj yau kuv tsis ntau thiab xwb no na yom. Tiam sis nej ho nyob rau teb chaws vam meej ces nej ho ntse ces nej ho paub ntaub ntawv ces nej mus sav zoj nej lub neej tsis zoo no ces nej muab nrauj kiag ces nej mus yuav lwm tus na. Ces tam sim no koj lub neej kuj zoo zoo lawm os, kuv twb pom koj, kuv caum koj tus TikTok tas li. Koj tus TikTok ces kuv yeej saib saib tas li os, kuv yeej hnov koj tej lus koj hais tas li tas li hauv TikTok na. Es koj lub neej kuj zoo ib yam kuv thiab tab sis koj ho mus yuav tau peb tus nus ntawd ces koj ho lub neej ho zoo lawm, nim no koj ho muaj nyiaj lawm ces koj ho nyob tau lom zem ntwm lawm xwb. Kuv pom koj lub neej hauv TikTok ua ntu zus na. Ho nyob li ntawm kuv ces kuv ruam ruam ces kuv yeej nyob li ib tug neeg ruam, li tus npua uas lawv nchuav rau hauv dab ces lawv pub tsis pub los ywj mus nrog lawv sib huas xwb ces kuv thiaj li txom nyem li no, kuv thiaj los nyob txom nyem ntsuav li no na. Vim yus ruam, vim yog yus txoj kev ruam nkaus xwb, tsis yog vim leej twg os, yus tsis chim rau leej twg, chim rau yus xwb. Tej Hmoob nyob rau sab tim Thaib muaj ib tug nyob rau sab Amelikas los neb kuj tham tham ib yam thiab, kuv yeej hnov hnov nej tham thiab os. Es xav tias muab xav hais tias yog kuv xwb no ces kuv yeej chim chim, tab sis xav tias muaj nej cov zoo ib yam li kuv thiab no ces kuv thiaj xav ua neeg nyob xwb nawb ib tsoom viv ncaus na. Yog tias nej leej twg ho pom txog thiab lub neej zoo li kuv thiab ces ho txhawb nqa kuv thiab na, ho nias tswb pub rau kuv thiab, txhawb siab txhawb dag txhawb zog pub rau kuv thiab os ib tsoom viv ncaus Hmoob uas cov lub neej txom nyem ib yam kuv thiab na yom. Ho cov es lub neej ho zoo lawm es lub neej zoo zoo no ces yog tsis xav saib no ces ho yog ho hlub txog ho saib no los kuj ho saib ho mloog, ho yog tias tsis xav saib los kuj swb mus xwb na. Ces ruam ruam ces los tham ib co lus ruam ruam li no xwb os ib tsoom phooj ywg na. Es nyob zoo nej sawv daws, lub neej no ces nyuaj nyuaj siab tag nrho li na, tsis xav ua neeg nyob li lawm. Tiam sis tshuav tej me tub me nyuam, tus hlob tus yau, tus tub tus ntxhais es lam nyob khuam txoj sia tsis tu xwb na ib tsoom phooj ywg na.